Siapo lah ini, eh? Mambo cekotek wan ini. Ucil ini. Siapo lah ini, eh? Godek lurus, gigi kecil. Pasti Madon. Noh, iyo kan? Di bawah tangga. Woi, kito tinggal lihat Madon deh. Woi, kito tinggal lihat Madon. Nah, ada ganteng pulo. Siapo lah ini? Kacamato. Nah, kumisan. Ibal ini. Ngapo perutnyo besak? Jangan-jangan.